Og áframið smjörið í föstudagsþættinum, nú er það Ísland á yði í 28 daga og hann kominn til mín, skrifstofustjóri ISI á Akureyri, hann Viðar Sigurjónsson, velkominn. Takk. Fyrst aðeins sko skrifstofuna á Akureyri, sem kannski ekkert allir vita af, ISI náttúrulega batterí fyrir sunnan aðalega, en þú ert búin að vera hér hvað í? Rúm 20 á. Já, með Akureyri útibúið. Akureyri útibúið, ég grínast enda með að þetta sé aðalskrifstofan og litla útibúið í Laugardalnum í Reykjavík, það eru önnur ella. Já, já, já. En það hérna, já, ég sé opnaði þessa skrifstofa fyrir rúmi 20 árum já. Og ég hef veitt henni fórstöðu alla þennan tíma já. Og finnst það aðeinslegt, því að vinna í íþróttageiranum er algjörlega frábært. Og í, á sko 20 árum hefur ýmislegt gerst svona í tæknivæðingu, þannig að þú kannski komist í meira og meiri tengsl við skrifstofana fyrir sunnan, eða eru þið bara alltaf að vinna í sikkur á hotnum, eða hvernig er þetta samstarf, eða starf? Við heyrist mikið gegnum tölvu og síma og ég er með annað fótinn í Reykjavík, er í háloftunum og setjast niður með mínu fólki þar og sérsamböndunum sem þar er og jafnvel háskólunum og öðrum sem ég þarf að eiga samstarf við. En ertu svo meira með fókus hérna á landsbyggðina eða Akureyri eða eitthvað svoleiðis verkaskipting? Bæði og. Skrifstofunni er ætlað þjónusta betur Norðurland og Austurland upphaflega og svo ég komin með verkefni á mínar hendur sem ég stýri á landsvísu sem ég bara stýrt þá frá skrifstofunni hér sem að við erum með mitt að sína fram og sé ekkit vandamál að stýra alveg séðan eins og lögat hann. Og er það þetta verkefni til dæmis, Ísland á yði, er því stýrt hér hann? Nei, reyndir ekki. Nei, nei. Þú ætlar að segja okkur frá því? Já, já, ég ætla að gera það. Er það að fara í gang núna? Eða? Nei, það fór í gang fyrir nokkru á svipuðum tíma og skýtturnar okkar þrjár sem við sáum í sjónvarpinu hverjum degi og er að vinna svo frábastar við helpið skeranum. Því að þessu verkefni var ætla að mæta því að það væri þetta samkomubann og við varum meira inn á heimilunum þannig að við myndum nú ekki gleyma því að hreyfa okkur. Sko. Þannig að þetta var bara svona drifið í gang þá út af því? Kannski. Já, í rauninni. Sko. Já, já. Ísland og við er einhver síðu verkefni sem hefur verið í gangi í mörg ár hjá okkur, ongoing verkefni. Því við viljum að þetta þjóðin og alls sé að hreyfa sér 365 dag á ári. Já. Og passa upp á það. Já, við erum allir í svo lýðhelsu dæmi saman. Nákvæmlega. En þetta verkefni var sett í gang sérstaklega vegna þess að það var fyrir sjáanlegt að við erum mikið inn á heimilunum og það þýðir ekki að við um að hlunga okkur nýr í sófan og sitja þar og hreyfa okkur ekki. Það Nei. Er eins og langum við á frá. Já. Þannig að við þurfum að passa okkur sérstaklega þessa daga einmitt að vera duglega að hreyfa okkur og ef við höfum einhvern tímann haft tíma til þess að verða akkurat núna. Akkurat, akkurat. Og þessi, það er heima, þessi, það er Facebook síða, það sem þú getur farið, Ísland á yði, og bara fullt af tillögum, fróðleik og æfingum og nefndu það. Já, það er allt mögulegt inn á þessari Facebook síðu. Ég er áleika öllum að kíkja að neginn, því að það er að fá rosalega flottar hugmyndir hvað hægt að gera heima hjá sér eða út í garði, inn í bílskúr eða svona í nánasta nágrenni. Sem að kannski fáum hugdótt í huga sé hægt að gera. Akkurat. Þannig að það eru svo margar útgáfur af allskýrs fróðleik hérna inni, myndir, myndbönd, skilaboð frá sérsamböndunum okkar, skilaboð frá landslýsfólkinu okkar það hvað við eigum að gefa þér duglega að hreyfa okkur, rækta líkam og sál og tillaga að allskýrs æfingum. En bara konkrétt svona æfingum. Algjörlega. Eitthvað eitt sem að þetta eftir í hug sem er svona kannski óvenjulegt sem þú getur svona deilt með okkur eða verðum að bara fremur skoða þetta? Ég ráleikandi öllum að fara inn og skoða þetta Já. Ég get enga við tæmandi upplýsingar en það er svo, ég meina okkur kveikjum við ekki bara á sko, ég, stundum einhver tíman hefði ég sagt að kveikja sjónvarpinu nei, nú skulum við sleppa því bara og ekki verið í sófanum að horfa sjónvarpinu, það er til eitthvað sem heiti YouTuber hekki og það er inni svona allskýrs hreyfileikir með þess að gamli hérna höfuð herða hnjá tær því ekki að skella því á skjáin og fjölskyldan er í stofinni búið sem færa aðeins stólana og sófaborðið og kristalsvasana og svo er þessi leikur bara fyrir alla familíuna í einhverja mínútur og fleiri auðvitað hreyfileikir sem þarna eru til inni þannig að þetta er svona einhugmyndin því sem hægt er að gera bara heim í stofu og svo kannski að því að tæknin er stundum líka eitthvað með okkur í liði, maður sér það núna á Facebook þegar maður horfir svolítið mikið á Facebook að það er svona einhverju feðgina, það getur ekki feðgin þegar pabbi og dóttir það er svona feðgina áskorun ég hef séð þetta bara erlendis frárendar að þar eru þess að dæturnar eitthvað að syngja og dansa og pabbarnir koma sterkir inn í svona bakrættir og dansatriði með og þetta er bara svo mikið dásamt að sjá og svo deilir fólk þessu til að veist, skora á fleiri það er svona alls konar svona í gangi það er mikið svona í gangi á Facebook og hér og þar sem að eru svona áskorunum að reyfa sig með ákveðnum hætti og jafnvel taka þau upp og byrta þau umbelga krakkarnir mínur í fótbolta halda á lofti já, já, þetta er algjörlega aðeinslega það er nefnilega svo rosalega margt sem þetta er að gera og svo er bara gamla góða
að fara út og hreyfa sig sko aðstæður er ekki endilega alltaf upp á það besta nú allt í einu að snjóa okkur hérna norðanlands við erum búin að gera svo góða daga undanfarið en meina ég 55 ára gamall ég fer á hverjum degi út að hlaupa og hvernig rútínan þín byrjar að daginn á því nei ég ekki þessi amaður alls ekki gerir þetta kvöldin kannski já nei ég gerir svona seinni barni þeir hætta að vinna ég að vinna í cirka 8 tíma mína svo margir aðrir bara heima í 12 og gegnum síma og með svona temmilegum kaffi og matarlegum ertu að vinna heima eða ferðu upp á skrifstofu ég að vinna heima þetta alfarið og eftir vinnutíman eftir upp á klukkan 4 cirka þá ég að fara í hlaupagallan og út og og líður aldrei betur heldur en eftir nokkra kílómetra þegar ég kem inn og tek kannski planka og arbeigur og tegju æfingar og eitthvað alveg eins og nýrhreinsuðar hundur sem að nota þá skilgreiningu sko eftir mér líður svo vel sko. Áttu einhverja uppáhalds hlaupaleiðir hérna Akureyri? Fólk eru örugglega að reyna að finna einhverja nýjar og spennandi leiðir. Nei, ég samt dálítið fastheldin, sko. Já. Ég hleyp dálítið svona sömu gangstígana í hverfinu mínu eins og ég bý og líkar það bara vel og þá get ég líka verið með svona lengdina og lengda kannski smám saman eða ég finn stytta þegar þannig snýr. En þetta finnst mér bara æðislegt og bara tilfinningin að koma aftur sko, heima dyrum og fara að teyja og það er bara algjörlega frábært að finna það hvað mann líður miklu betur, blóðrásakerfi komið á fullt og hjarta að dæla og þetta er bara æðislegt. Ertu búin að koma þér upp alls konar heimagræði? Fólk er svolítið að vesla á netin, það er allt uppselt lóð og dót sko, á þessum netverslunum, en ert þú með svona upphefingastangir og eitthvað svona heima hjá þér eða? Nei, reyndar ekki. Ég sko, svona aldust tengt eiginlega bara hættur að nota lóð og ég nota bara mest eigin líkastyngd og gerir bara svona æfingar sem að hérna, ég kann og veit að halda mér í þeim kannski svona styrk sem að ég þarf að halda og svo getur maður alltaf hlaupið og með maður getur þá. Ég ætla að vera fyrstu, svo ég komið þínu að, ég ætla að vera fyrstu til að ef ég verð komið með göngugrind eitt tíma og einhverju tímapunkti, þá átti að vera fyrstu sem verið með hlaupagrind sko úti og bara hleypa henni eftir göngustíðunum þú skalt ekki vera að þvælast fyrir mér að stíðuna þegar bara... á hjólundi það er engin spurning þetta er engin spurning maður er með hlaupagrindina í hverfinu þá býðið bara þetta er gott plan, gott að hafa svona þess í framtíðinni algjörlega Bordtennis, heldur að hann sé að koma sterkur inn núna bara fólk er heima inni kaupa sér bara kúl og spað og vera með stofuborð engin spurning hefur heyrst eitthvað af því Hall, ingi spurning, það er að nota nánast hvaða borð sem er, enda svo bordtennisborð sem slík til í öllum stærðum og gerðum. Ég var með lítið bordtennisborð í heima hjá mér í bílskúr og keppa við guttana mína á sínum tíma á svona litlu borði. Maður þarf aðeins að venjast í þetta, öðru svona að spila á stóru hefðu. Svona lítið? Sko. Nei, það var svona breytt og aðeins lengra. Þannig þetta var svona mín í útgáfa af bordtennisborði og það er að nota hvort sem það eldhúsborð eða sófaborð eða jafnvel bara skenkur eða eitthvað til að taka svona bordtennis líka engin spurning þessi spaðar og kúlur fást ábyggilega víða sippubönd engin spurning allski svona æfingar sem hættir að gera en er það eitthvað að byrja fólk að sko bregðast við að fólk eitthvað að skrá sig eða bara eða er þetta bara svona til að inspirerast í rauninni að svona heima síðan ykkur Facebook síðan er fyrst og fremst svona upplýsinga og kvatningar síðan bara á landsvísu, fá alla til þess að kíkja þarna inn og fá hugmyndir og munettir að hreyfa sig þannig hún fyrst og fremst ætlu í það en öllum heimilt að koma með góðar hugmyndir og senda okkur og myndbönd og annars slíkt og við byrtum, við svona ritskoðum eitthvað fyrst kannski en svo fer bara inn og hérna allar hugmyndir eru vel tegnar því að þetta er svona alveg bara hafsjór þarna af allskýrs fróðleik og skemmtilegheitum líka sem að maður geta nota bara til dæratvalar að fara innhreinlega og kikka á þessa síðu Ertu gönguskíðamaður? Nei, ég á það vonandi eftir Já, ég ætla að vera að byrja það svona og það er magna hérna í Kjarnaskógi að sko aðstæðan þar og þeir eru búin að vera svo duglegir að gera spor Já Og svona var þetta alltaf brána að fara, en nú er þetta bara sennilega eftir að koma, snjórinn, og nú getum við bara haldið áfram á gönguskíðum til dæmis. Já. Það eru alveg endalausar leiðir og brautir og þetta er víðar svona í Svarfaðardal, held ég að sé, einn duglegur í Skíðardal, að bara gera sína eigin braut. Það er alls konar svona líka sem að... Já, og við fáum stundum það mikið snjó hér, við þekkjum það alveg akkureiningar, kannski þar ég bara eða gönguskíða settis að geta farið bara þess að hlaupalið sem ég er að hlaupa núna á gönguskíðu þegar þannig snýr. Það er alveg möguleikin, sko, áðunni getur að nota hlaupagrendina. Sko. Þú ert ekki að æfa sundtökin sko, heima á borðið, ég sá eitt svona, eitt útfæðslatri, einhver sem lagðist á borð, æfa sundtökin sko, þú ert ekki það langleitur eða? Nei, ég teka frekar í pottinu mínum, ég á heitan pott, þannig að það er afskaplega gott að henda mér onni hann þegar ég kem úr þessum hérna, út í löpum mínum. Sko. Og þú fer daglega? Já, það er sjálfgætt að ég missum dag. Sko. Jú, það kemur fyrir,
ég þarf nefnilega líka að passa mig á ákæra mig ekki, sko. Já. Því ég komin að þann aldur, ég má heldur ekki ofbjóð mér. Nei. Þannig að en líka minn segir bara til og ég finn það hvort ég sé klári að fara út að löpa ekki og ef ég eitthvað slappur þá bara býð ég einn dag. En ertu aldrei svona, nú slepp, ég var svo duglegur í gær, ertu aldrei svona, að langar þið bara? Mér langar, sko, það, ég er komin á þann stall að líka mér bara kattar á þetta. Ég er í ágætis formi svo er og líður vel og þá það bara þannig með þennan blessaða líkama okkar. Já. Hann byður bara að fá hreyfinguna og blóra sem gang, sko. það kemur að þessum hérna, svona vekk að maður fyrir gegnum hann og þá þetta bara orðið nánast nöðsyn, sko. Gott að heyra, þetta var gott að heyra. En hérna, Viðar, tíminu höfum frá okkur, takk kærlega fyrir að koma að segja okkur frá Ísland á eði í 28 daga, skorum á sem flesta að vera með, það tíma eftir ekki að vera fyrir staða núna. Alls ekki, nógu tíma til hreyfa sig og verður öruglega framhald af verkefnina því að tríeikið okkar hefur tilkynntar umurlega og þegar þetta verði lengra. Og ekki líka alveg margsanna að svona hreyfing, hún léttir líka lundin okkar, þú veist, við... Jú. Sökkum síður í þunglindi því þetta náttúrulega bara pínu erfitt að vera til núna. Fullt af rannsóknum sem sýn okkur það að ef við hreyfum okkur þá lagar það mikið þessi andlegu hlið okkar og kemur okkur í það að líða bara vel, það staðlega. Þannig að endilega hreyfa sig sem allra mest og aldrei má gleyma því svo ég noti þessi loka skilaboð frá mér að við erum dugleg þessa dagana að segja við hvort okkur annað hvað okkur þykir væntu kosta. Já, flott lokaorð. Takk fyrir að koma, Viðar. Takk kærlega.